Imagina que el universo es un bosque, pero un bosque oscuro. Cada civilización es como un cazador, escondido con miedo, respirando en silencio. Porque si haces ruido, si alguien te escucha, podría destruirte sin pensarlo. Nadie habla, nadie responde. No porque no haya vida allá afuera, sino porque todos tienen miedo de morir. Tal vez el universo no está vacío. Solo estamos todos, escondidos en el bosque oscuro. ¿Y tú? ¿Mandarías una señal al espacio y sabiendo esto?